Coob leej hais tias txom nyem tsis muaj nyiaj, tiam sis kuv ntseeg tau hais tias qhov peb txom nyem ntawd nws tsis yog peb tsis muaj nyiaj. Peb txhua leej yeej muaj nyiaj lawm, tiam sis peb tsis paub hais tias peb yuav muab peb pob nyiaj ntawd ua li cas kom peb pob nyiaj nws xa maj tawb to, xa maj loj hlob tshaj qub. Qhov no lawv hais tias koj khaj xoob thav. Nws txhais tau tias tsis yog peb txom nyem nyiaj txiag, tiam sis peb txom nyem txoj hauv kev uas peb yuav ua li cas kom pob nyiaj nws xa maj tawb to. Peb txom nyem txoj hauv kev uas yuav mus khwv nyiaj li cas. Peb yeej paub tias nyiaj mas loj hlob, nyiaj mas muaj ntau, nyiaj mas maj has xav, tiam sis qhov peb khaj yog peb yuav ua li cas kom peb xa maj mus muab tau qhov nyiaj no los. Zoo ib yam nkaus li tias muaj ib pob nyiaj nyob rau ib lub txhab uas nws loj heev, tiam sis peb tsis muaj tus kab ces peb yuav mus qhib li cas kom peb tau pob nyiaj ntawd los. Cov peb khaj mas yog cov no xwb, nws tsis yog peb txom nyem nyiaj txiag, tiam sis yog peb txom nyem txoj hauv kev, peb txom nyem txoj kev txawj ntse, peb txom nyem txoj kev uas yuav mus khwv nyiaj ntawd. Ces pab cub pas no yog nyuj tshiab, yog nyuj technology lawm. Peb cov vaim luj no kuv tsis xav kom peb khaj rau ib ntawd lawm. Kuv xav kom peb txhob muab qhov tias txom nyem nyiaj txiag coj los yuv tiv rau peb lub hlwb. Yog koj xav tias koj txom nyem nyiaj txiag no ces nws phij phaj lawm. Qhov koj txom nyem yog koj txom nyem txoj hauv kev yuav khwv nyiaj. Koj tsis muaj ib lub tswv yim yuav mus khwv li cas li cas koj thiaj tau nyiaj. Peb yeej paub thiab yeej pom ntu zus tias cov neeg lawv muaj tswv yim, cov neeg lawv muaj kev paub muaj kev txawj ntse, lawv khwv nyiaj tau yooj yim heev li. Puas yog? Yog li ntawd, kuv xav kom peb cov noob noob no, peb hloov pauv txoj kev khwv qub qub uas yuav mus ua dag ua zog qhov ub qhov no, hnub dhau hnub li ntawd, kom peb haj piaj caj qhov ntawd es los ua qee tsav qee yam, luag tias siv koj lub peev xwm, siv koj cov kev paub, koj cov kev txawj ntse uas koj kawm thiab nyob nrog koj tus kheej. Tsis hais koj yuav los kawm hauv tsev kawm los yog koj mus kawm sab nraud, los koj phaj nyas kawm yam kom koj xa maj xaiv tau, thiab kawm yam uas xa maj liab xib koj tau nws thiaj khub qhab. Muaj coob leej kawm rau siab kawg nkaus xaiv ves las tes thij, tiam sis phom xub thaib yam ntawd tsis xa maj yug koj tus kheej, tsis xa maj yug koj tsev neeg, tsis xa maj yug koj mus rau ib kauj tsuam tom ntej, nws vim yog koj xaiv kawm tsis yog chaw lawm. Yog li ntawd, kev kawm ne kawm li cas koj thiaj nyob loj, kawm li cas koj thiaj lawb muaj lais daib tab tes koj kawm mus toob mus pais mus rau mab has lais tag nrho, yog koj yuav tsum kawm thiab tshawb fawb txoj hauv kev yuav khwv nyiaj li cas, thiab koj toob xaj kej, koj toob muaj mab nus phaj, koj toob paub ces tab naj kas thiab dab tsi yog yam uas nws yuav mais hees. Koj xa maj xaj kej luab nab hais tias ob xyoos peb xyoos tom ntej no yuav muaj dab tsi uas yuav nkag los. Koj toob paub thiab pom a na khos ua ntej, mas koj thiaj li kiam tuas phob. Thaum koj kiam tuas phob lawm, neb no txhua tsav txhua yam nws pias lwj nkaij rau koj. Kuv muab thiab ib yam li hais tias Facebook, xyoo 2015 16 ntawd Facebook yeej los lawm, tiam sis peb tsis paub siv, peb tsis muaj kas kiam tuas, tsis muaj kas phav thab nas peb tus kheej. Los txog 2018, 2019, 2020 los mus rau pab cub pas no, Facebook yog lub tab laj uas muaj zog, lub tab laj uas loj tshaj plaws uas koj xa maj mus muag khoom, xa maj mus yuav khoom rau hauv ntau yam mab has xav. Peb pes phias tias phub tawm nkees rau xov tooj es los saib xwb, peb tsis xa maj muab peb lub xov tooj los ua chaw khwv nyiaj rau peb, vim yog peb tsis muaj kas kiam tuas ua ntej. Leej twg yog tus xa maj nkag siab thiab saib Facebook ua chaw khwv nyiaj los tab tes 2018? Kuv ntseeg tias muaj tsawg leej heev xab mais ntawd. 2018 ntawd muaj tsawg thiab xub. Xuab peb los lib Facebook, peb los muag khoom thaum 2018 ntawd kuj pom tias peb cov Hmoob mas muaj tsawg thiab xub. Tiam sis pab cub pas no kuj lawb muaj coob zuj zus vim yog yam ntawd nws twb nkag los lawm, peb mam li kawm paub, peb mam li lawb siv no ces peb twb poob ib kauj tsuam me ntsis lawm. Tiam sis peb paub thiab peb kiam tuas ua ntej na, thaum yam ntawd nkag los nws tab tom kab xem zoo, peb muaj kaj uas yuav xaiv yam ntawd tau mab has xav. Piv xam tias thaum ntawd na, neeg Thaib lawv paub lawv pom ua ntej lawm, neeg Nplog lawv paub lawv pom ua ntej, lawv xa maj mus kawm lub lab npov tiav tiav lawm. Thaum uas nws yam ntawd nws nkag los ces lawv xa maj pes xwb qhia na, ces lawv xa maj xaiv lub lab npov Facebook no ua chaw khwv nyiaj rau lawv tau ntau yam mab has xav. Tiam sis peb cov Hmoob yog peb paub tau lig, nplawv xab phob yog cov nyob toj siab ntag. Pab cub pas no na qee leej yeej tseem tsis tau nkag siab tias Facebook xa maj khwv nyiaj tau, tseem tsis tau nkag siab, tseem tsis tau paub tias Facebook no nws muaj qhuam xam khas li cas, lam tab dhau, lam siv, lam nkag, lam saib, lam pom lwm tus xwb ntag. Ces kuv xav kom peb phaj nyas cov lub noob no peb phaj nyas los haj piaj rau dab no. Yog koj tsis muaj kev paub txog feem kev mus hauj lwm pab cam, tsis muaj kev paub yuav mus tsim ib yam dab tsi no ces koj tsum los saib koj tus Facebook, koj tus TikTok los chaw khwv nyiaj, nplej koj los muag khoom los, los koj los ua video tso rau los, qhov no yog tag nrho. Nplej tias koj saib ves las phias xab xab, tiam sis koj xam maj muaj lais daib, xam maj liab xij koj tau. Lwm tias xam maj theem qhab yus luais tau, qhov no khwb kav khuam xam maj ntawm koj. Tiam sis kuv ntseeg tias yog koj los saib na, koj tsis xam maj theem qhab luais los koj yeej xam maj theem qhab liam xij tau na. Ces nco ntsoov, peb yuav tsum los nrhiav xoob thas khwv nyiaj. Peb qhaj pab cub npas no yog peb qhaj xoob thas khwv nyiaj xwb, nws tsis yog peb qhaj nyiaj na. Peb yeej muaj nyiaj lawm, txhua hnub peb yeej khwv tau nyiaj thiab mas, peb mus ua zog qhov ub qhov no peb yeej tau nyiaj mas. Tiam sis mas peb pob nyiaj peb coj los ces peb tsis txawj los ua li cas kom peb pob nyiaj ntawd nws txhob tag mus na. Nws yog peb tab tom khwv nyiaj rau lwm tus xwb. Peb khwv tau los ces peb muab yuav yam ub yam no, ces peb khwv tau los sis peb muab coj mus rau tus ub tus no tus ub tus no ces peb tag na. Yog ntawd kuv tsis xav kom peb zoo no. Kuv xav kom peb khwv tau pob nyiaj los peb muab pob nyiaj ntawd coj los ua li cas kom pob nyiaj ntawd na, es nws xam maj rov qab mus khwv nyiaj, pob nyiaj los hais tias muab nyiaj rov qab los ntxeem nyiaj, muab nyiaj rov qab los nuv nyiaj na, kom nyiaj nws loj hlob zuj zus tuaj na. Ces peb tau los tshawb fawb, peb tau los kawm txog kev no. Kev kawm nws tsis tau tias koj yuav mus kawm qhov ub qhov no, kawm tej qhov kim kim nws tsis cam pes. Kuv pom muaj coob leej mus kawm cov qhov mas nkag li plaub tsib rau lab los txog lawv tsis xam maj siv tsis tau thiab, qhov no nws tsis yog pab has. Tiam sis yog khuam tav txim cai ntawm koj, koj mus kawm tsis yog chaw, kawm tsis yog laj xuj, kawm tsis yog yam uas xam maj phav thab nas uas koj xam maj theem qhab muaj lais daib tau, ces koj thiaj li saib tsis tau. Nco ntsoov mus nrhiav txoj hau kev ua li cas na, nrhiav txoj hau kev khwv nyiaj. Koj txhob siv koj lub peev xwm npaj siv dag siv zog li qub lawm. Koj tsum los siv lub peev xwm hais tias siv koj lub paj hlwb, siv koj txoj khuam xam maj uas koj muaj los khwv nyiaj saib nws yuav lom zem mus li cas rau koj. Nco ntsoov, peb txom nyem tsis yog txom nyem nyiaj txiag, tiam sis peb txom nyem txoj hau kev khwv nyiaj no. Ces kav tsij mus nrhiav thiab mus tshawb fawb txoj hau kev khwv nyiaj. Thaum peb paub tias peb qhaj dab tsi lawm ces peb mus tes tes yam ntawd. Peb xwm tias peb tshaib plab, peb tau mus nrhiav a has noj. Peb xwm peb nqhis dej, peb tsum tau mus nrhiav dej haus. Peb xwm thiab peb paub tias peb qhaj nws tsis yog nyiaj txiag, tiam sis peb qhaj txoj hau kev mus khwv nyiaj, ces peb tsum mus tshawb fawb mus nrhiav txoj hau kev khwv nyiaj, peb thiaj li caum tau lub ntiaj teb na. Ok, ua tsaug ntau, kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws los xav yam li kuv thiab, nej sawv daws los yeej xav xav kom tau neeg zoo yam, yog li peb sawv daws xub mus ua ke na. Hnub no koj pom txoj hau kev khwv nyiaj zoo lawm, koj tsum nco ntsoov los yaum koj tej phooj tej ywg, los hais koj tej kwv tej tij, los yog ib pab ib pawg, kom nej sawv daws muaj lais dab yam nkaus thiab nws thiaj lom zem, nws thiaj li romantic na. Ua tsaug ntau.